Sten. Andri. Ma tean, et sa omad Tony Hawk Pro Skater 1+2 põhimõtteliselt kõikidel mõeldavate platvormidel. Vastab ja peale. Sa mängid minu kontoga arvuti peal, kus ma ei ole seda osanud väga hästi mängida. Ups. Oh, näed, kontoga väga. Oi, oota, sinna ma ei taht minna. Kus ma olen? Siin, väga hea. Jah, vastab tõele. Jah. Ma keskendun sellele hetkel. Kombadele. Kõigepealt küsimus, miks omad seda kõikide platvormidele? Sellepärast, et see on nii hea mäng. Ja ma ei saa sellest isegi raha mitte, et ma ütleksin seda. Ma olen ise rohkem raha välja annud, et ma saaks seda öelda. Kusjuures sellega ma olen nõus, see Tony Hawk'i esimese ja teise osad uus versioonid on tõesti väga-väga hea. Kui keegi küsib, miks ma siin muusikat taga ei ole, siis selle pärast, et... Sa pead panema selle YouTube generic rocki vaata sealt audio library'st. Jah, sest et kõik need meie senised videod on YouTube'i poolt ära copyrightitud ja see livestream, mis ma tegin, see sai... Kui mitu copyrighti? 23 copyrighti, copyright strike'i. Ja... Jah. Misegi ei vaadanud palju, mis meil tegemata on. 90-ndate kultusmängu seeria Tony Hawk Pro Skateri esimese ja teise osa uus versioonid. Unreal Engine 4 peal jooksevad. Epic Gamesi poes saab arvuti peal seda osta. Mis me veel ütleme? Hea muss on, kui ei kuulda on. Jah. Mind natuke mussi osas häirivad need kaasaegse tood, mis seal vahele surutud on. Mõned on suhteliselt hea. Okei. Äkki mul lihtsalt ei meeldi kaasaega mussi, see on selles. Eh! Ta ei äkki suuda hüppata veel nii kõrgele. Ma ei suutnud boneless'it teha sel hetkel, jah. Mis me ise oleme tähele pannud on see, et kuna me siin mängime sellise legendaarse 90-ndate rulatajaga nimega Andri Allas, kellel on mask ees, saame te pärast näidata ka. Oh! Ei saa mitte midagi head tehtud. See asjaolu, et kui sul muju oli ju minu mõelest see, et kui sa näiteks valisid uue rulataja, siis sul need kogemuspunktid ei tulnud kaasa, aga praegu siin tulevad kogemuspunktid kaasa. Jah. Oh, see on alati hea rahuldav tegevus. Saad veel midagi tehtud. Saad asju lahti, saad raha selle eest. Kogemus. Tosta asju. Kas sa pole ühtegi teinud neist lahti? Midagi tegin lahti. Aga vist mitte, jah. Okei, lähme uuesti, teeme uuesti. Ma ise olen omakeskis proovinud mõelda seda, et kas see mäng meie jaoks on hea nostalgiafaktori tõttu või on ta päriselt hea mäng? Ei, ta on päriselt ka hea mäng. Sest kui ma seda livestreamisin, siis paljud inimesed ei saanud aru sellest. No, rulat me elagi kõigile. Oi, blin, ma üpsin mööda meid. See on valus. Oi. Siin kaardi peal need taksad käivad veits pinda. Nad eriti ei hooli sinust. Oh! Thank you! Edasi. Ühesõnaga ma arvan, et kõige paremist ongi äkki lihtsalt öelda, et tegemist on hea mänguga ja siis me vaatame, kui sa mängid seda. Jah. Siiralt nagu. Sellepärast, et meil nüüd on tegelikult selle mängu kohta nii mõnigi video, ei, et üks video on tulnud livestream blokiti ülemaailmselt ära meil. Nice. Nüüd me saame minna sinna üles. Meil on plaanis salvestada ka level 1 kõige oskustikuma mängijaga video sellest mängust. Mis tuleb ka nüüd. Ma arvan, et see video tuleb enne ja siis tuleb siuke mingisugune kombode video lihtsalt. Oi, ma ei teinud seda lõpuni ära. Ai, blin. No heakene küll. Kumb sul rohkem meeldib, kas Tony Hawk Pro Skater 1 või 2? Ma ei teagi. 2 vist või. Ma arvan. Ma julgeks öelda, et 2. Nii, ja lähme toome ära selle. Secret David! Vähemalt said need kätte. Oh, oh, päris pea. Päris hea, päris hea. Nii, Subway Rails ja score. Aga mikke sulle teisest lemmik maailman? Oota. Venice Beach, blablabla. Meeldan, et jah, School 2. Kus olid, mul on ka School 2. Ma mäletan, kui ma seda kunagi mängisin PlayStation 1 peal, siis ma olin hästi halb selles. Ja siis see emotsioon, et sa said selle School 2 lahti, see oli nagu võimas. Mul on suppi tunne, et... Peaks võtma rohkem tõsiselt selle viimase ülesande teikmist. Nii. Hop, oi, valesi. Loodetavasti see kehtib. Kas see on rail või mitte?
Stop! Nope. Peaaegu. Peaaegu, ma hüppasin natuke liiga kaugele. Nii, oota, kus me saame siit minema teha? Minema teha. Minekut teha. Kas sa oled omal ka mingi pulata siia loonud või sa oled nagu nende legendaarsete sõitjatega sõitnud? Ma olen igas mängus mänginud Tony Hawkiga kõik need tasemed läbi. Oota, ei oota, valentan, arvutis on meil pooleli. Aga Xboxil ma peal tegin enda kasutaja. Ja siis kogusin kõik need kogemuspunktid ära. Või noh, stat pointsid. Ja siis läksid tagasi Tony Hawkiga mängima vist. Ai, ma hakkasin koguma neid teiste tüüpid oma. Fuck, jälle jäi vits puudu. See on jõle kreeti nadi, kui nad tulevad sinna vahepeal sõitma vahele. Sa mõtlesid metro, kelle rada see seal on? Jah. Okay. Miks nad trügivad siia? Nii. Ei, ta on siia. Lähme siia. Kas tuled selle tagant? Palun. Ära sega mind. Jeesus! Okei. Okay. Ikka ei sobinud jah? Ei sobinud jah. Kui ma lähen ülesse. Mis pead vahepeal neid kickflipi asju tegema, siis suvate kaosa hoog ära. Ah! Ma arvan, et sa oleksid saanud hakkama. Oi Jeesus. Nii, aga seekord. This time for real though. Mis mul selle mängu puhul meeldib, on see, et ta jookseb nii väga mõnusalt. Tassin siia mingit roppu sõna praegu öelda, aga sain sõnasabas kinni. Ta jookseb hästi mõnusalt. Ta on väga kaasaegne, ta näeb väga hea välja. Ja siin tegelikkuses on ju nagu toodud need sellised nagu, kuidas ma ütlen, kaasaegsele mängijale sisse juhatavad viisid, eks siis sa saad nagu peale panna selle moodi, et sul manuaal kestab lõpmatuseni, et sul tasakaal on lõpmatuseni, on ja mis veel? Saad põhimõtteliselt kõike teha, aga siis ta ei ole lõbusena. Jah, seega ma olen nõus. Siin on kaasaegsed sõitjad, lisaks nagu nendele vanha kooli sõitjatele, keda me mäletame, Tony Hawk, on mul on kõik. Paki Leisek, Chad Muska, Ruun Klifberg, Steve Caballero. Ja need ülejäänud tüübid. Ja mulle väga meeldisid selle mängu turundusmaterjalid, mida nad tootsid. Võetakse see, et Tony Hawk vaata sõitis ju reaalses selles lao levelis ringi ja kogus skeiti. Ja üldse kõik need intervjuud või see, et mida nagu need vanad sõitjad rääkisid sellest, mida nende jaoks see Tony Hawk mänguna tähendas. Sest et nagu, noh, me ei ole ju ainsad, kelle jaoks ta oli nii-öelda väga kultuurne. Ta on nagu sissejuhatus rulakultuuri. Kus sa selle asja ära pääsid praegu? Reverdiga. Okei. Okay. Kureti maa. Kutid! Palun lõpeta. Nii on raske. Yeah. Ma siuke tunnen lõus seda kureti deep bad. Pro score. Okei, okay, I'll take it. It's something. Näitame natuke need sõiteid ka. Oota. Siit score on tegemata, aga see on fine. Ei. Penis pitsi ei lahti. Läme menüüsse. Muusikat on vähemaks näidata ei saa siin, sest et muusika on... Ei, sa põhimõtteliselt muusikat saad näidata. Jah, visuaalselt. Sa ei saa lasta lihtsalt. Nii. Tony Hawk. Tony Hawk 4st. Jah. Bob Burnquist, yes, of course. Siin on tal huvitav video, ta teeb mingit mega rämbi peal asja. Jamie Thomast ma ei mäleta ausatele. Võidni mulle nüüd. Seda ma mäletan. Seda ma ka mäletan. Kõik on siks mõnusad vanalad. Jeff Rowley. See on vist uus tüüpe. Ei ole. Erik Kostaniga mängis on hästi palju kunagi. Seda ma absoluutselt ei tea. Teda ma mäletan temaga, mis isegi mängis. Mul oli hästi üllatav see, et ka naisrulatajaid on olemas. Kui ma väikene olin. See peaks olema näost järgi. Ja siis tulevad need uue kooli tüübid, kellest ma ei tea vist mitte ühtegi. Ma tänu sellel mängul olen nende mõningate rulatajate nagu videoid vaatanud. See ei ole üks rulatajatest. See on see, mis kõigist lõpuks saab. Aga Jack Black tuli lahti mängida. Jah, sa pead tegema enda custom skateriga kõik need mingid challenge'id ära, mis sul iganes on.
näe, mida siin on hästi palju. Aga need ei ole veel need. Lihtsalt tuleb. Nii, oota, kus meil on? Punkte saab panna, palju meil on? 4 tükki, kuhu on parem? No seda saab õnneks muuta kogu aeg. No sa pead ikkagi tagasi, kui paneme rail balance, paneme manuali, speed on hea, paneme hollisse. Mm. Need on head kohad, ma arvan. Nii, vaata, mis meil siin on. Warehouse. School. Siin on asju tegemata, ma vaatan. Vastab tõele, jah. Läheme vaatame siia, siin on hästi palju tegemata. Siis on, mille poole püüelda. Näitab klassi mulle. Selle ja... Saame su kätte. Saime! Good! Oi, see ei olnud päris see, mis ma tahtsin teha. Okei, lähme siis siit tiiruga. Ma ei tea, kas ma mõlemad seda jõuan teha. Ops. Võibolla jõuab. Sina? Neli viiest. Oh, kuule, see juba hakkab tunduma tehtavana. Misegi mäletan. Viis. Väga hea. Oi, võtsin meelda. Oi. Hüppasid välja. Võtsin välja. See on halb. Nii. Mine. Nii. Ja nüüd, ei. Yes, aitäh. Põhimõtteliselt. Nii. Ja oi, blin. Nüüd peame siit saa ülesse. Väga hea. See on 42 sekki. Peaks olema tehtav. Näeme. Ja nopime nad ka ära. Skatepark challenge. Don't mind if I do. Teeme siit väikse. Ootu. Hop. Nice. Yeah, boy! Kahjuks me seda cap challenge'it ei jõua, siis siin on ainult 10 sekki, aga hüppame selle veel. Okay, never mind. Võibolla ei hüppa ka. Mingi 18 kombo vist on veel teha, või? Selle sekki suudad siia otsa ära teha. Fuck. No, proovi. Vaata pidu. Skyway cap. Nii. Hup! Läksid liiga ahneks. Jep. Boom. Aga see ongi nagu mäng, mille kohta on nagu tegelikult väga raske rääkida, sest et nagu Tony Hawk oli nii suur osa minu lapsepõlvest. Ja see, kui Simple Sessionil Tony Hawk käis, siis mul siuke... Ma küll ei käinud selle pärast seal, aga ma tundsin nagu kuidagi siukest nagu... Et ma saan öelda, et ma olen Tony Hawkiga samal ajal samas linnas olnud. See on siuke nagu tore asi. Ja mul on PlayStation 1 peal päris mitu Tony Hawk'i mängu olemas. Mul on ainult üks. Aga see eest kõige parem. Eks siis number 2. Number 3, okei. Okay. Aga sa arvad, et siin tuleb nüüd neid järgmisi otsa siia? Võiks tulla küll, ma usun küll nagu see selle konkreetse... Hop! Oh. Selle konkreetse episoodi. See edu on niivõrd suur, ma arvan, oi, blinn, ai. Ja siin tegelikult vist ma arvan oluline ära märkida, et tegelikult see ei ole ju esimene uus versioon nendest vanadest mängudest. See on teine ja esimene sai väga korralikult vastu päid ja jalgu ja hambaid ja kõik asju. Kui sa keskendud ainult teisele osale, siis see tegelikult on juba kolmas. Okei. Sest esimesel Xboxil jõudis ka teisest uus versioon. Okei, seda misegi ei mäleta. Digital Foundryl on selle kohta väga hea video. Okei. Võtab kõik need esimese kahe versioonid pulkadeks lähti. Jõp! Kas me tegime selle? Ei teinud. Oi! Never mind. Mis see tead asja? Ma ei mäleta, kas ma... Okei. Kas me tegime kombo video ära või selle kombo video? Kombo on tegemata minu mõnes 18,000. Hup! Oi. Okei, nüüd mõelda. It's not gonna be a thing. Vist.
Quiet Nevermind võib-olla on. Oi, blin! Kombo on tehtud. Jah. Ja proskoor ka. Tudu! Tudis piip. Jee! Ja nüüd on käinud kaks asja. Väga hea. Super. Ma näen, et sul see tuleb tunduvalt paremini välja kui mulle. Võtame veel siia lõppu midagi. Six score, five textbooks, war rate, five bells, secret tape. Võimust kõik asjad on tegemata. Kõik on tegemata. Nii. Millel ma peaks keskenduma praegu? Ma tean, lähme võtame secret tape ära, siis see on kõige lihtsam. Lähme ära. Ops. Ja põmpst. Jebui! Tanzo. Millise platvormil sinul seda mängu kõige rohkem meeldid mängida? Kõigil neist. Okei, miks ma püsin? Ma ei tea. Ma arvuti peale ei mängi seda klaveri ega sellega, nii et ma arvan, et siis nagu väga vahet ei ole. Ma tean, et need, kes arvuti peal ka meie seeskonnas väga suuri kombosid seda teinud on, siis ütlevad, et nagu et klaviatuuriga mängimine on kõige õigem mängimine. Aga mina ise ma tunnen, et PlayStationi puldiga on see kõige õigem mängimine. No seda on niikuni. Siuksed, ei kule. Kule. Siuksed asjad nüüd küll ei hakka siin toimima. Täpselt on nurga. Op. Tavai. Tegelikult oskuslikke mängijaid on väga mõnus vaadata. Proovisin peaga komplimenti teha, Sten. Aitäh. Nii. Skoorid sai tehtud. Jah. Sick! Secret tape. Kõle. Peaks uus level ka olema lahti, jah? Ei ole veel või? On, jah. Jah! Näita mulle seda levelit. Downhill jam. See peaks siis kõige raskemad levelid olema või? On... Pardon my French, aga fucking bullshit. Aga üritame siis hakkama saada. Kas me saime selle? Super luks. Nii. Taame seda. Me ei teinud seda lahti seal, nii et... Ma üritan selle jooksuga teha hästi palju asju üle. Vaatame, kas me saame hakkama sellega. Jõpp! Oi! Nevermind. Üks on siin. Üks see kuridi kova kübar, mida meil on vaja. Nii. Väga hea. Meil on vaja sind. Väga hea. Me sõitsime mööda teetähest. See on halb. Sinust ka. Kattehängit! Nii. Fuck! Oota! Stop! Teisele poole! Läheme teisele poole. Nii. Väga hea. Keera. Vaata. Tahame sind. Väga hea. Ja sina olid kuskil seal üleval. Kuskil teises kohas. Oh! Siin? Natuke mees. Kattehängit. Peaaegu. See mõõtmine, see... on kõige raskem. See ei näe ju ka vaata. Pakk! Oota nüüd! Nii, siit! Kurja! Mul läheb... Niimoodi ma ei saa kõike asju kätte. Oh! Jumal tänatud. Ei täht on kuskil siin. Jälle on hakkab pihti see. Nii, palun. Väga hea. Läheb kiireks või? Jep. Ja mul jääb üks asja tegemata. See kõreti kraanide teem. Opa! High combo vähemalt. Kes sellest mängust nagu ei tea, siis see mäng on selline, et siis sul on levelid ja sa pead seda tegema asju ja sul on iga asja kaks minutit aega ja sõidad rullaga. Ja on hästi lahe, muusikaga on hästi lahe seda mängida. Ja muusikat ma praegu ei kuula. Sa pead panema selle videosse lihtsalt selle playlisti kõreti... Oi! Playlisti pildi. Jah. Fakt, mul ei sealt võtmata. Iga jumala kord siuke teema. Vaatame, kus me saame. Op! Üpsin valesti. Halb.
Nii, tahame. Oi, valesi. Oleks vaja olnud. Op. Oleks vaja olnud teist trikki. Kus üks jäi sulle? Ees. See hüppe pealt. Nii. Downhill jamming. Me tahame seda kraani, mis on siin. Boi! Ja nüüd ma tahan secret tape'i ka kätte saada. Ma natuke. Ops, jumal tänat, et siit saab peal. Jumal tänat, et see ei kaupi. Oh! Oi, klip! Ka nii võib. Jaa. Oh, sa juudas! Mõtles, et nüüd on kellad. Ja see oli küll kellad. God dang it! No jah, siis. I guess I won't. Aga selle asemel võime ju... Kumbasid. Seda teha. Ei saanud. Never mind. Okay. Ebaõnnest. Good, but can you do it faster? Nüüd me jõuame iga väga kuhugi enam, nii et... No siis mingi kombosid proovida veel teha, aga see on siuke... Mis on väga raske kombotada, väh? Jaa, mina tavaliselt püüan siin need suured skoorid siin reverditades. Aga meil ei ole selleks ka praegu väga aega. Noh, midagigi. I guess, I'll take it. Aga selline on siis Tony Hawk Pro Skater 1+2 ja mis tegelikult selle video kõige olulisem point on see, et me tegime selgeks asjaolu, et Sten päris elus ei ole nii hea rulataja kui rituaalselt. Kahjuks. Nüüd on see koht, kus peaks nagu laulma seda. Can I kick it? Yes, I can. Vaata, kus meil on. So here I am, doing everything I can, holding on to what I am, pretending I'm a superman. Ja see saab nüüd copyrighti. See oleks päris hea, kui päris panemad. YouTube, palun, ärge pange copyrighti. Jah. Näeme järgmine video. Ciao. Ciao.